jsem poprosil své kolegy z technické komise a prezidenta a poprosil bych našeho nového šíhana Mária Černého, jestli by přišel za námi. Jestli bych mohl poprosit členy technické komise, jestli by řekli nějakou něco od sebe. Nevím, jestli si to uvědomujete, ale tohle je jako jedinečná věc pro naši celou organizaci, protože z našich řad vzešel někdo, kdo získal tento čestný titul šíhan. A my jsme, tedy já osobně jsem velmi pyšný a hrdý, že můžu být součástí téhle společnosti a velmi si vážím práce Mária a to, jak aspoň mi v mnoha věcech jde příkladem a vzorem. A taky je mi velkou oporou, takže jsem velmi rád, že se tady takhle můžeme sejít a takhle předat tento vzkaz z Honbudožu pro Mária. Chcete také zagratulovať Máriovi, že dostal tento titul ako prvý, dúfam, že nebude jediný v asociácii. Je to úspech jednoho človeka, ale úspech celej asociácie, to sme ako my všetci. Vnímanie veľmi pozitívne na celosvetovej úrovni. Máme Honbudožo, je aj Mária poznajú po mene, takisto všetkých ostatných ľudí, ktorí sú zo Slovenska. Je to pozitívny trend, sa zlepšujeme. Dúfam, že ten trend bude stále pokračovať a bude stále napredovať ďalej. Já s dovolením začnu takovým příběhem, kdy jsem asi poprvé měl tu čest s Máriem cvičit, nebo jedno z našich prvních cvičení, to je 26 let zpátky, v roce 2000 na letní škole, kterou jsem sem. A já jsem si v té době vedl takový deníček, kde jsem si jako vždycky zapisoval, co Ikera sensei učil a co Nikolaj Kvaranta učil a co vždycky učitelé učili. A cvičili jsme techniku Kata Tori Menuchi, ten kancabuki Katamate. A po tom tréninku jsem si tam zapsal 10 různých bodů, co bych mohl zlepšit v té technice a říkal jsem si ano, za tímto člověkem musím chodit, protože ten mi pomůže a zlepšit mé IT. A do dneška si to pamatuju vždycky, když tu techniku cvičím a říkám si ano, tohle mě naučil Mário. A od té doby jsme spolu odcvičili hrozně moc a jsem za to velmi vděčný, protože mě osobně to hrozně posunulo. Tak jak říkali kolegové, asociaci, velmi jsem za to rád, že asociace má tady tuhle možnost. A teď nedávno vlastně od ledna jsem převzal funkci sekretáře technické komise a Mário mě skutečně nám pomocem převzetí těch věcí, cokoliv potřebuji, všechno jistotu a tak. Velká opora pro asociaci a velmi moc děkuji. Asi já, že? Každopádně, když to gratulujem a myslím si, že není to len Mário osobný úspěch, je to úspěch celé asociácie. Ja som mal tiež pripravený príbeh, kedy som sa vlastne s Máriom prvýkrát stretol. Všetci viete asi, že som dlhodobo cvičil iba Máriu, tradičné aikido. A bolo to 15. výročie a 2 hodiny som cvičil Ikkyo na všetky možné rôzne spôsoby a zistil som, že existuje voľnosť. A odtedy mi veľmi pomáhal a je mi oporou v podstate až doteraz, kedykoľvek sa nám môžete obrátiť s akoukoľvek prosbou, je ochotný vždy pomôcť a
Takže keďže sme pri príbehoch, ja začnem jedným príbehom veľmi dávno, ktorý začal, keď som sa prvýkrát stretol s Ikeda Senseiom. Ja som bol vtedy ešte len sekretár Slovenskej Aikido asociácie a padli aj otázky, že je tu veľa organizácií, že či to nezlúčiť a podobné veci, či nezačať rokovania, a povedal nie v žiadnom prípade. Cvičte, učte sa, ste silní, ste mladí, máte na to kapacitu. Cvičte tak, aby raz, keď tu ja nebudem, aby ste ma mohli nahradiť. Takže po 33 rokoch cvičenia a poctivej práce máme Shihana, vlastného Shihana. Dúfam, že neposledného v organizácii, ale tá práca za ním je veľká. Tá brázda, ktorú zanecháva, je veľká. Dúfam, že bude ďalej pokračovať. Tomu prajem do ďalšieho pôsobenia. Ja si odpustím príbeh. Aj keď možno by nejaké boli na mieste. Toto predo mnou bývalý prezident asi povedal to maximum, čo mohol. Takže ja sa obmedzím len na to, že som veľmi hrdý na to, že dnes stojím na čele tejto asociácie a som hrdý na to, že tu máme Shihana. Učte sa od Mária, Mário je veľmi inšpiratívny človek a dovolím si povedať, že toľké hodiny, čo sme strávili spolu telefonovaním a rôznymi rozhovormi, tak sme si našli všetko dosť blízku cestu, takže ja ho považujem za priateľa, takže berte si z toho príklad. Ďakujem vám všetko. Čo? Mário Černý. Shihan Gokaku. Aikido Doshu Project Power.